Haya pengan ahi. Panah nakan tengah ahi. Hai kita ahi ngangat-ngangat tu. Ai pelanggang. Ooh angat mahi. Pahai kitai wai. And and the bag. Hai geng, selamat datai ba channel YouTube Juliana Ambu ama angat sahi tu ai pai bepahi sebulan kitai udah angat au bulan tiga hipun bulan tiga sampai bulan empat tu nyu bulan empat kitai agi angat nan mukum kemahau mahi tu. Okey nama berita kita au ke berita kita manah selalu gerai selalu betemu bahu enggau aku ba kapal tunggang Juliana Ambu nyadi aku ka manduk nama tu ikan lumi beli runi tadi ba kepi ikan dia. Nyin kepi ikan nyin. Ha dia ni meli tadi nyadi ku ka mela nya aku sia deh meli tepung manuk ikan lumek tu mesti ngena tepung ti ne pia anchur isi iya. Tepung manuk nya eh tu eh aku enda pandai amat ku manduk ikan lumek nya udah anchur enti ku manduk hai nah nah landik aku nah landik. Bala keru kapal tunggang tu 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 tu. Eceh tu iceh nya injat nya injat. Tolong bang Rodney melai ka lumik ke kitai. Ku nak nemu mela nya aku. Belaki nemu. Naka nya pedih belaki jadi kawin deh nama deh. Kini cara orang mela ya. Oh potong pala aja. Hmm. Mak, dia suka ikan lumik. Mak suka. Mak suka? Mak dia nak suka deh. Sedap tu. Mana? Ah, boleh kilainnya tapi ikan ni. Kenapa nak beli? Gendut nah. RM5 dah sekilo geng. Baru angkat aja kapal ya. Kita ba market din. Lapan eh. Belas kini. Betul lalu angkat dapat kapal. Sigi agi baru mio mana ya mio. Nadai peruat. Ni ki dia pun nadai peruat. Apa ubu ku? Kok ni kumban mu. Dia pot ulih ha. Jangan mencuri Nining. Tangkap lo. Itu mereka dalam. Kau jangan jangan mencuri, jangan mencuri. Nak apa akan curi apa-apa pasal ikan. Kau ikan tersat tamak ya, walaupun ada umpan. Ini kita nemu. Nai besai na buhia doai. Sutai ai. Nai. Ikan ikan belum mata kan? Tu ikan ikan mi ikan besai. Get out you two. Oi. Nya makan unggang dua ya. Pia, nanya mah ikannya. Bukan makannya mah ibu kau tunu. Kurang. Ya, pakai ikan tumang ya sekian. Ini teh selera macam-macam. Okey, tu kita akan ngelumai ikan kita tu bak tepung. Kita akan ngurang ya. Gemuk masih kau tahu Simon. Gendut gendut. Eh, gendut gendut. Dah. Lama nak makan ni. Eh. Okey, ikan kitai dah ulih diangkat, dah mansau. Kitai nepuk kitu. Okey, kelumit kita dah mansau. Tengok gaya iya. Tapi agi lumit kan? Blur ga baru ni. Ika ke mansau tu. Wah, ikan main kita. Dah aku tanah luput mencit maya tu. Okey, penyepek ah. Ya. Dalam ni agi lemik. Cukup malu ni. Cukup ah? Hmm. Saya nangkanya aja. Ngai kering kan? Hmm. Ada tulang. Pecik tulang puak. Ni minyak tulang. Aku main ngai lu mai kini. Bau. Bau chung ko. Tulang. Ai. Ngai saya andu. Kalai kai ka. Empai peda kasam deh balut ko nya. Mau dia malu aja. Lu kena pasti oh madah ulang dah pakai nya deh. No. Ya entah lama macam gari mampai. Kau kasam. Tu je ipung ko. Pedak. Tulang ka buat. Runi makai. Nya masuk beliau makai ku malu. Aba buat empai putin. Empai sigat. Ngan. Budok empai buat. Bukan Angkat, apa. angkat dah saya tak. Habis puang ya, habis puang dah. Mana nya ka cuci ko. Hmm. Di. Mai kerja aku. Tin buat dah tak ada minah. Empai mungkin. Hmm. Sekali lagi. Angkat dulu. Ah, bila kita angkat pasal itu aku ke belayak nguruni dulu. Tapi dengan mai aku legai tua putus sahabatan. Mana? Mau? Ninga lah ninga deh.